Durante fulan Marsu tinan ne'e nia laran, PNTL liuhusi Departamentu Tránzitu Nasionál Rodoviáriu rejista asidente iha munisípiu 13, inklui RAEOA, 174, na'in 11 lakon vida. Xefe Departamentu Tránzitu Nasionál Rodoviáriu, Superintendente Asistente Luis Costa, informa dadus hirak-ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 8 fulan Abríl tinan 2024. Nia hateten, husi asidente 174 ne'e, kazu lakon vida hamutuk 11, kanek todan hamutuk 35, seluk kanek kmaan. Husi númeru asidente ne'e, iha kazu ida mak hetan ona finál, no kazu sia iha hela tribunál, sei iha prosesu nia laran, hamutuk 47. Husi kazu sira-ne'e, kontribui husi fatór haat, maibé fatór umanu mak pursentu boot liu. Iha fulan Marsu nia laran ne'e, hahú husi dia 1 to'o dia 31 de março de 2024, totál asidentes ita rejistu a nivel 14 munisípiu, iha totál hamutuk 174. Husi 174 ne'e, iha kazu lakon vida maka ema hamutuk na'in 11. I ema kanek todan maka hamutuk 35, 35 pessoas. No mós kanek kmaan maka hamutuk 186, 186 pessoas. Husi kazu númeru ne'ebé maka ita fó hato'o ne'e katak kazu ida maka ita hetan tiha ninia finál, ba iha prosesu. Kazu sia maka iha hela tribunál. No mós sei iha prosesu nia laran iha hamutuk kazu 47. I rezolve iha nivel entre infratores sira iha terrenu, hamutuk 117, 117 kazus. Portantu, husi asidentes ne'e, fatór sira haat ne'ebé mak kontribui, i nia persentajen boot liu maka fatór umanu. Ne'e, kuaze ke maioria asidentes ne'e mai husi kulpa ema ou fatór umanu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.